sa dau lako ga mai vaqo i lotu, sa sagataki iko sara mai liu. Mai vakavakarau sara tu na yalomu, noda itavi na tamata na vakarautaka na yaloda, nona itavi na Kalou na vakarautaka na nona vosa ki vei keda. O na sega ni o na lesu tale lala edaidai. Laveta na ligamu ke sa lala tiko e dua na idabedabe e yasamu. Se levu sara tu na idabedabe sa lala tu qo vei kemuni na tiko i tuba. Ni lako mai, ni mai dabe i loma ni vale, ni se bera ni tekivu na noda lesoni nikua. Ia. Kakua na back seat tiko. Vaka dau noda draki tu na kai Viti na back seat, na basi o lai back seat. Tou na back seat tale ga na keria. Au na sega tiki na dabedabe, vuka sara i muri. Na leqa nei Utiko e volai tiko na nodra cakacaka na apositolo ni o koya via back seat. Qai tarai koya na cagi ni katuba, qai lutu kina i ra na gauna ni vunau, mate vakadua. Ya gona na ca ni back seat. Da lako mai vaqo, da lako sara mai liu. Sa lala tiko qo, lave tiko na ligamu ke sa lala tiko dua na idabedabe e yasamu, ni rai tiko ga mai vaqo, ni rai tiko ga mai vaqo. O yau caka lotu tiko yani qo. Sega ni ratou caka lotu na curu tiko mai. Au taura tiko na lesoni me baleta na vakavinavinaka. E levu na gauna da dau oca na vakavinavinaka. Ka da sega ni kila qo e dua na tiki ni bula. E dua ga na tiki ni bula e dau vakarokorokotaki kina na Kalou. Baleta na ka kece o taukena e soli kece vei iko, e nona kece na Kalou. Na icegu mada ga ni bula e nona na Kalou. Koya sega ni rogo ni o solia vua na Kalou, dua na ka e solia o koya me nomu ka ni vakavinavinaka. Tukuna kina na nona ivola, na ivola i Mosese na Lako Yani 15:11, o cei mada na Kalou ena tautauvata kei kemuni? O Mosese e sucu mai Ijipita, lai susu ena vale nei Fero, e kila o koya na kalou kece mai Ijipita, milioni na kalou. Ira kece na kalou qo ka era dokai ga ni ra polisitaki. Baleta era ka buli taucoko. Ko e koula, ko e varasa, ko e siliva, e qai lai dokai ga ni polisitaki se sava. Ia na Kalou qo qai kaya o koya, ni dau dokai ni o ni vakavinavinakataki. Ni vakaiukuuku ena savasava, ni sa qai cakacaka mana tiko. Na gauna o vakavinavinaka kina, qai biuta mai na Kalou na nona savasava. Na loma ni bai ya qai cakacaka mana kina. Ratou na lako vata, vakavinavinaka, savasava kei na cakacaka mana. Ni sa sega ni o dau vakavinavinaka, sa na sega tale ga na savasava, sa na qai yawa sara na veicakacaka mana se na veivakurabuitaki. Me dau tiki ni noda bula na vakavinavinaka. Na ka au taura tiko kina na lesoni au sa taura vakalailai, the purpose and the power of praise and worship. What is the purpose? Na loma ni bai ni inaki ya e tiko kina na power. The purpose and the power of praise and worship. E ka bibi na power. E ka vakaloloma tale ga ni yali na power. Dua na tamata dau veiliutaki me qai kau tani vua na veiliutaki ni yali na power. Sa dua na ka na kena vakaloloma. Ia ni tiko na power e totoka. Ko gona ya na loma ni bai ni power me release-taka na Kalou, e release-taka mai o koya na loma ni bai ni vakavinavinaka kei na noda vakacacabo se, or the power of praise and worship. Nikua, au na tara kina, au sa tara vakalailai ena vica na macawa sa oti, na cava sara mada e dodonu mo, why are we to praise God? Na cava sara mada e dodonu meda praise-taka kina na Kalou? Qo e dua na taro e dodonu meda na vakataroga, e dua tale ga na taro vinaka. Na cava mada? Qai dau lako kina i valenilotu, ra tukuna vaqo, ia da vakavinavinaka mada. Na cava mada na vakavinavinaka? Baleta mo kila tiko na cava na kena inaki, the purpose. Sega ni o tu ga vaqo vakavinavinaka, vaka dua na qase ni Ra, dau wawa wavoki tu i Suva, na yacana o Eneri. Koya dau cola ruarua tu na makete, se bera na bara, sa bara tu o Eneri. Qai ra lako na vakamakete me ra lai, dua na dau vakabasa i Suva, dua na dau vakateveli. Qai mate mai Lami. Ra lako ira na cakacaka na vakateveli kece tu na makete me ra lai reguregu, lako tale tu ga o Eneri. A lako na tagi, inau, inei, E Neri tale ga, e nau, i nei, bu. Oti era taro, e Neri, i kila o cei e mate qo? Tukuna o koya, eisi. E tagi tu, e kaci tu, nei, nau, bu. Sega tu ga ni kila o koya o cei e mate tu ya. E so e vaya, e lako tu mai lotu, e vakavinavinaka. Sega ni kila tu na cava na kena inaki. Na gauna o kila kina na inaki ni dua na ka, o na qai solia kece kina na nomu dina kei na yalomu taucoko. Ia ni sega ni dua na inaki o kila, ena sega tu ga ni o na cakava vakavinaka, baleta ni sega ni vakainaki kina na nomu bula. Ia na ka kece e bulia na Kalou kei na ka kece e cakava na Kalou, e vakainaki kece. Na ka mada ga e buli, God created everything for a purpose. Iko buli mai, design-taki iko na Kalou for a purpose. Na channel cava e channel-taki iko mai kina, cei o na, cei o ta, vuvale cava, se vakaturaga, se tawa vanua, se lako mai dua na vuvale vutuniyau, se sega soti ni rawa ka, e vuvale dau lotu, se sega ni lotu, e vakainaki kece tiko mai na ka e cakava na Kalou. Kemu ibulibuli, na kemu irairai, na daligamu, e sa vakainaki kece tiko, design-taka na Kalou for a purpose. Ia na kila na inaki na marautaka na nomu bula. Tou na tara gona nikua, why are we to praise God? Na kena ibalebale rawarawa ga qo ni bera na lako ki na utu ni tukutuku qo. Praise brings God into your environment. Na gauna o vakavinavinaka tiko kina, o via kaya vua na Kalou, lako mai ki na draki au lako curuma tiko qo. Na gauna dou vakavinavinaka, sa lako tu ga na praising, o sa vakila ni sa yaco mai na Kalou nomu bula. Sa tarai iko na nona iserau. Sera lade tu ya, iko sa tekivu mo worship. Baleta na cava? Sa yaco mai na Kalou ki na nomu bula. Na ka bibi ya ni o praise qai lai lako ki na worship. Ko tukuna o Jisu vua na marama ni Samaria, Joni 4:24, God is spirit, and those who worship him must worship him in spirit and in truth. E Kalou dau dokai ni vakavinavinakataki. Na gauna o vakavinavinaka tiko kina, na qai yaco mai na Kalou ki na draki o lako curuma tiko. Sega ni mai nona o koya na draki ya, o koya e yaco ga mai ki na draki me mai veisautaka na draki o lako curuma tiko. Na gauna e dau basika kina na Kalou. Io. Sega soti ni gadreva na Kalou na nomu praise. God does not need your praise. Me rawa ni qai vakina qo, isa, na vale na vavinavinaka sa mai lako vakavinaka vei au. No. God, the Bible says in the book of Hebrews 13:8 that God is the same yesterday, today, and forevermore. He'll never change and never fail. Ko ga na sega ni o vakavinavinakataki koya me qai veisautaka dua na draki me lai totoka kina. No, no, no. He doesn't need your praise. Ke o nanuma tiko vakavinavinaka me qai lai totoka kina na Kalou, sega. O iko ga o gadreva tiko e levu na ka, baleta ni o tamata veiveisau, veivukiyaki. Qai kauta mai na Kalou na draki e tu vakadua tu kina, de tu kina na vinaka. Jemesa 1:17, na veika vinaka kece ga e taka mai cake. Go, all good and perfect things comes from above, from the Father of light. Koya na qai lako mai na nomu environment, sa kauta vata mai na draki vakalomalagi e tu vua. Ke lako mai o koya na environment ni tauvimate, koya e kauta tiko mai na bula. Environment ni dravudravua, koya e kauta tiko mai na veivakalougatataki. Ia ni o sa dau curu mai na vale ni Kalou, ko na leqataka tale dua na tamata, sa qai iko me yaco mai vei iko na Kalou. Na gauna sa na yaco mai kina, iko dua na turaga marama kalougata. Baleta na nomu na tiki ni Volatabu ya, ni o na curu mai, o na curu yani, o na kune kakana. O sa na kauta lesu e dua na ka e vakarautaka na Kalou. Qai so e nanuma, qo e dua na tiki ga ni lotu. Da dau lai lagasere me da lade, da vakavinavinaka. Sega. Eda saga me da dreta mai na Kalou ena noda draki, se na draki, noda environment. Sega ni veisau na Kalou oqo. Sega ni tosoi koya tale ga na nomu vakavinavinaka, se na nomu sega ni vakavinavinaka. Na vakavinavinaka o na vinaka ga kina o iko. Praise affects you. Sega ni affect-taka na Kalou. It's affect you. na gauna sa tekivu mo vakavinavinaka kina. Vica na ka au via tuvalaka vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Matai, o koya e dua tu ga na veigauna kece. God is the same all the time. Na gauna o vakavinavinaka kina, o na qai raica ni basika mai na Kalou kei na nona dei. Se dua na vosa beka vavalagi. This is why you need the stability of God, unchanging presence, to keep your world in balance. Na gauna e lako mai kina na totoka ni Kalou in na nona stability, koya na qai mai balance taka na draki ni nomu bula. Koya e unbalance tu, me rawa ni o qai marautaka na bula ena dela ni vuravura. Na kavikavica ni bula ena vuravura oqo ka na Kalou. Sega tale ni dua na, sega ni tu na qo baleta niu talatala. E ka dina ya. Era cavuta na tamata qaqa. Tukuna vaqo ko Tevita, qo na tui rogo levu. Sega ni dua e vakadavea na nona dra, koya ga vakadave dra. Nona tamata qaqa ena ivalu, tukuna o koya, o yau, kena vakaviti sa yaga ga vei au meu toro voleka vua na Kalou. Kena vavalagi, the nearness of God is my good. E cavuta o Tevita. Kaya kina o koya na Same 27:4, 27 taucoko. Rarama, kaukauwa ni noqu bula o Jiova, o cei meu na rerevaka? Rarama ni noqu bula o Jiova, meu na taqaya ena vuku i cei? Ke ra sa tu vakaivalu e mataqu na mataivalu levu ga, au na sega ni taqaya se rere. Ke vakayacori na ivalu, dodonu meu na vaka kina. Ke sa ra via kania na yaloqu, ira ga ra tara me ka male. O yau, e dua ga na ka au sa gadreva. Qori ga au na sagata tiko. Au meu tiko ga na vale i Jiova. Ia na nona kila o koya na nona vinaka e sega ni tiko ena nona itutu vakatui, se na nona tamata qaqa ena ivalu, qiqi Koliaci, kabasu na gusu ni bea, gusu ni laione, sega. Sega ni tiko ya na nona vinaka e tiko ena nona loma ni bai na Kalou. Na gauna gona eda vakavinavinaka kina, na Kalou qai lako mai me mai tiko ena noda environment. Tou na qai toso tiko yani, tou na qai raica na bibi ni noda vakavinavinakataka na Kalou. Keep your world balanced. You need somebody who is, who was, who is to come. He is Jesus. Na gadrevi koya na veigauna taucoko. He will the same every day and all days. Sega vakadua ni veisau, e dei tu ga na Kalou oqo. Na kena ivakadinadina oqo. Na tomata buli o koya mai na ivakatekivu. Na kena iboi, kena ikanakana, se bera vakadua ni veisau. Na niu ga ko bulia o koya mai na ivakatekivu, kena irairai ni drauna na vuna kei na vuana, se bera ni veisau. Na ka kece o bulia o koya e tukuni koya tiko ni sega ni veisau. Na ka ga o bulia o iko e tukuni iko tale tiko ga. Gunu iko dua na banana cake se sponge nikua. Mataka sa sioni, kaukauwa, katolu ni siga sa valavalava. Baleta tukuna vei iko ni o veisau. E? Dua na cauravou ni kanakana mai Vanua Levu. Keitou tiko vata mai Saineai. Mai Yala na yacana. Na gauna keimami lako kina i Saineai, na kila na welfare ni valu mai Saineai o Merika. Merika, na mataivalu ena vuravura e duatani duadua na welfare. Se vo tu ga na fridge na lewe ni manumanu sa biu tani. Kedra na kameli, kedra na wavoki tu vakaveitalia. Me lako tale mai, tabu mai kea me macawa dua na lewe ni manumanu. Dua na ka na veiqaravi. Kau tu yani na cake mix. O sa tu oti mai, iko sova ga o mix taka, biuta na tray ya, a lako yani loma ni ovani, sa keke sara tu ga. Sega tale ni dua na ka o mix taka i kea. Tukuna gona na gone ni kanakana qo, kai, buli kedatou keke mada, e? A donu kai. Buli keke, buta mai na keke qo, sa kaukauwa tu. Au tarogi koya, kai, na cava qo? Tukuna o koya, sioni. A cake mix, baleta ga ni kaukauwa, sa sioni. Ia gona o keda, baleta na ka o bulia, e vakaraitaki iko ni o na veisau. Vakacava na veimataqali recipe, vakacava o vakacakava, ni o iko o na veisau, ena veisau na ka o vakabulia. Io, na Kalou e sega vakadua ni veisau. Na veigauna kece o iko up and down, e? Na nomu bula. Nomu bula. One day you go up, some days you go down. Dua na gone, o na sa kila gone Taveuni. Tukuna o koya, o koya dau kacivi au tu ga tata. Tata, ratou qai auti au i na Saint Giles. O ratou mai vale. Qai uca nasa. Qai lai raici au vuniwai. Qai tukuna o ya, nasa, you sometimes on, sometimes off. Au qai vaqo vei vuniwai. What you mean? What you mean? I'm the tube light. Lulu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, you sometimes up, sometimes down. Ia, e baci lasutaka, kaya, koya dau vaka ga vakasamataka, me talanoataka sara ni dina. Ia o nasa. Ka sa mataboko tiko kina o koya na gauna qo baleta levu na nona lasu. Qiri mai o koya vei au dua na siga. Qo na gauna da sota vata kece na yabaki sa oti. Qo na vakatawasea, da combine kece vakadua o Viti, i Lautoka, kaya mai o koya, tata, imami na vuli, imami na lai combine kece i Labasa. Oi, nasa. Qai uca. I tu via vodo fiber tiko, sega tiko ni tu so ni benisini. Era tiko mada ga me so mai na iso ni benisini. Sa donu nasa. Lako ga lai taroga vica na iso ni benisini vei kavetani ni waqa. Ei, qiri manu qai vakauta yani. Tukuna o koya, tata, veisau levu tu a vakalailai, se benisini i Taveuni. E a vica nasa, 30 na dola dua na lita. Au sa sega ni kila tiko o koya ni au qase levu ni All Nations. Na combine ni Labasa e vei au kila kece tiko o yau. Au mani sega ni vakauta na iso ni benisini. Mataka au sa qai tarogi koya. Nasa, sa qai uca vakatawase. Ia qai ca mata, i qase, ia qai ca. Tama, sa sinai na rarama i Labasa. O cei qai vunau? O talatala qase Isa ga. Ia o Isa, e ratou talatala qase mai Taveuni. Ia o Isa, ia o vakatawase tiko. Au sa mai talanoataka vei Isaia, sa kacabote na dredre nei Isaia. Ya gona na sometimes up, sometimes down. Ia na lako vua na Kalou o koya e lako cake tu ga. Na nona Kalou o koya, sega ni dua na gauna e tu vakadua kina se lutu. Koya e vinaka cake tu ga. Ko tukuna kina na ivola na Turaga oqo, o koya mo dou qai vinaka sara, me vaka sa vinaka sara na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Na vosa oqo na vinaka sara e tubu. Vinaka nikua, vinaka sara ni mataka. O iko sega. Vinaka nikua, vinaka sara ni mataka, down tale na macawa tarava. E? Baleta na cava? Ni o tamata. Ia ni gauna o vakavinavinaka kina, qai lade mai na Kalou na nomu environment, qai mai kauti iko kina nona ilakolako ya, mo sa lako cake tu ga na nomu bula. O cakacaka vinaka se sega, nomu bula ena lako cake. O cakacaka se sega, se mani vakacava na ka o lako curuma, ni o sa lade na nona yasana na Kalou, koya ena kauti iko cake. Vakarua 28, tukuna tiko na imatai ni tikina, kevaka dou sa talairawarawa vakaidina ena noqu vosa, cakava na ka kau sa vakarota vei kemudou, na Kalou ena qai laveti kemudou cake. If you diligently obey the Lord your God and do what I commanded you today, the Lord your God will lift you high above all nations of the earth, and all these blessings shall come upon you. O rau qo, rau na veiwekani, ni gauna o talave kina, e tiko na blessing ni level e kauti iko kina na Kalou. Ya na ka e bibi kina meda tamata dau vakavinavinaka. Me rawa ni lade mai na Kalou na noda draki eda lako curuma tu. E ka bibi na iserau ni Kalou, the presence of God. Ni tiko na Kalou. Ya na ka bibi duadua. Au kaya tiko vei ira nikua mai Rakiraki na vakaloloma ni tamata ni yali na Kalou. Tukuna Joni 15:5, dou tawase tani mai vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Apart from me, you can do nothing. Sega ni dua na ka o na rawata rawa. Tevoro, ni gauna ga o calata kina na Kalou, na iserau ni Kalou, dua na pawa tale e tiko e yasana dua na ko na tevoro, na Joni 10:10, koya na butako, ravuravu, vakarusa. Ni koya na bula i Viti, na vakalotu i Viti, sa dua na ka vakaloloma. Vakaloloma, baleta ni sa dua na ka na veivakalolomataki ni vu ni ca. Bula, noda bula vakailavo, noda bula vakamatavuvale, noda bula vakaveiwekani, sa vorovorolaka na tevoro, baleta ga ni da sega ni kauti Jisu mai ki na noda environment me mai tiko kina o koya. Na nona presence na Kalou. Tevita ya e sauma na Same 16, tukuna o koya na tikina e 11. You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. Kemuni ni na vakatakila vei au na sala ni bula, sa ka talei vakaidina na marau e tu ena matamuni. Ni da taura tiko na cava sara mada meu vakavinavinaka kina. Baleta ni lako mai na Kalou me mai tiko kina na noda draki, our environment. Ni lako yani na draki nei Patimeo o Jisu, dua na yaloka ni matana vou. Koya na draki e lako curuma tu, boko tu ena loma taucoko ni nona bula. Sucu mataboko. Ni lade yani o Jisu na environment ya, veisau, dua na yaloka ni matana vou. Ni yaco yani na marama tudrabalavu na environment, ni yaco mai o Jisu na environment ni marama tudrabalavu, mudu na idavedave ni dra. Vica na ka bibi e dodonu meda na vakavinavinakataka kina na Kalou. Dodonu meda na vakavinavinakataka kina na Kalou, se na cava sara mada eda praise-taka kina na Kalou oqo. Vica na tiki ni Vola Tabu e vakaraitaki kina. Matai, Same wase 9, na tikina e 11. Sing praise to the Lord who dwells in Zion, declare among the people his deeds. Ni o praise-taka na Kalou ena sere. Ni o lagasere, o praise-taka tiko na Kalou. Au vuli tiko mai Malaysia, keitou sa lai lako na ka ni praise and worship. Au na qai taura beka na lesoni vei ira na worship team. Na koya mada ga e drum, koya e bass, koya e lead, koya e keyboard. Koya me lako vata sara tu ga kei iratou na worship team na nona lagasere. Sega ni concentrate ga na nona keyboard se nona bass guitar. Koya e lako vata sara tu ga kei iratou, me ratou lako vata tiko ena dua na draki ni sa ratou sa praise-taka na Kalou ratou na worship team, na drum, na bass, na keyboard, kece. Me ra lako vata kece na praise ya. Io, keitou i Viti, ratou lagasere ga, ratou na lagasere tiko. Keyboard, va, penisi tu ga. Koya qai bass li. Vaka e bass tu na Bali Hai. E dua na vale danisi ravisi duadua mai Suva. Vaka me ra via tukuna tu ga ni ra sa kila tiko na qiriqiri. Sega. O ratou na worship team. Works as a team, work as a team. Ratou lagata vata kece na sere. Me tarai ratou vata kece na draki ya. Dua na ka kamikamica ni da raica. Ni lako tu na bass qai tarai koya tu na Kalou. Drodro tu na wainimatana, nona kila. Sa tu o koya, na Kalou sa kauti koya mai na nona draki e bass tu kina. Koya e qiri drum. Koya e keyboard. Vata iratou na lagasere. Raica ni drodro tu ki na nodratou bula na iserau ni Kalou. Sa rauta me qirita ga na nona yapi o Tevita, dro na yalo velavela. Ka curumi Saula tu. Na api ga, vadiga ga o koya dua na kena wa, dro, e na power ni tu o koya na nona presence na Kalou. Gauna ga e yali kina o Tevita, vodo tale mai vei Saula. Nodrau lagasere o Paula kei Silasa. Domo rua, sega ni balance ya. Na sere balance ke solo, se domo tolu, se choir. Qo e domo rua. Uneune na vale ni veivesu, baleta na cava? The Bible says, at midnight hour, they were singing and praising God. Qai lade mai na Kalou na nodrau environment. Qai doladolava na katuba kece. And why you are going through problems, trials, battle of lives? Sega ni dua na kena iwali e wali rawa. Baleta ga ni o sega ni o tamata dau vakavinavinakataka na Kalou. Kalou e dau dokai na ivakavinavinakataki. Au nanuma tiko meu qai taukeba na worship team, so na tiki ni lesoni au sa tara tiko vakamalua qo na ka ni praise and worship. Io. No, keda kece tale ga ni da sa lako mai, meda kila kece na qaqa ni sere. Ko e laga tu, da lagata vata kei iratou na worship team. Kalou sega ni via kila na domo cava o lagata mai kina. Ko e via kila ga ni o sa vakavinavinakataki koya. Qai da raica vaka e so sa via toso na Kalou. Qai o lai lokataki koya tale iko ni tu dua na vanua. Se sa toso tiko na Kalou iko qai cimuri koya tani tale i tuba. Baleta ni ra vakavinavinaka eso. Iko wati Loti tu. Cava yaco vei wati Loti? Duru masima. Vaka o biuta tani tale na Kalou me kakua ni tiko ena loma ni vale ni lotu. Baleta ni sega ni duavata tu kei na ilakolako ni vakavinavinaka e lako tu ya. Dua na ka bibi na noda dau vakavinavinakataka na Kalou. Tukuna vaqo na iVola Tabu ya, na tikina Same au sa wilika oti ya, ni sing praise to the Lord who dwells in Zion. Zion means good news. Declare among the people his deeds. Ra lagata na sere mai Papiloni, vaqo ko ira, rogoca vakavinaka. Dua na ka bibi na qaravi Kalou, meda tu donu. Ni da tu cala, kaya vaqo ira mai Papiloni, Same 127, 137. How can we sing the Lord's song in a foreign land? You cannot praise God ena loma ni bai ni bobula. Tukuna ko ira mada ga na vakabobulataki keimami era gadreva na sere kei Saioni, Zion, good news. Ni da vakavinavinaka, e laveti na Kalou, Kalou na release-taka na good news ki na noda bula. Vaka e yaco vei rau o Paula kei Sailasa. Yaco vei Apakuki ni sa sega ni se na lolo, sega ni vua na vaini, sega na kakana ena were. Tukuna o koya, da rekitaki Jiova mada ga. O koya na qai kauti keda na noda veitikina cecere. E veilaveti na Kalou. Dua tale tiki ni Vola Tabu, qoka, Same 33, so na wilika tiko na kena vavalagi. O tikina e 2, give thanks to the Lord with the lyre, sing praise to him with harp and 10 strings, with music instruments. Vakavinavinakataki kina na Kalou. Levu na dauqiriqiri na valenilotu, sa ra sinai tiko qo i valedanisi. Baleta a ra nei Setani tu ga e loma ni valenilotu. Sa rawarawa sara kina na nodra lako i valedanisi. Era qiria tiko na sere ni lotu, ia era nei Setani tu, ra sega ni vakavinavinaka. Ira kece na dau lagasere qiriqiri ra tu qoka ena veivaledanisi, ira ta yani na loma ni bai ni lotu. Ia na nodra iyaya ni vakatagi qo e tukuna tiko vaqoka na daunisame, give thanks to the Lord with lyre and sing praise to him with harp and 10 strings. Na wa tale ga ni qiriqiri, wa ni bass me vakavinavinaka. Ia, rorogo ni keyboard me vakavinavinaka. Da rawa ni da vakila ni qiriqita tiko bass e dua na tamata lumuti koya na Kalou se lagasere tiko. Da na vakila ni tarai keda na nona qaqa ni sere. Ka kece qo ka e vakayalotaki tiko. Basika kina na vakavinavinaka. Ya na ka au sega ni dau taleitaka kina me caka vakaca na lagasere. Ni ko sa mai malumu bata sa da lelevu sa i liu rau dau cemuri ira na lewe ni sere. Worship team. Rogoca ga ni dua na qiriqiri sa tekivu me vakaveitalia mai. Au sa kila o ratou qo sa vaka tu sara tu ga na rubbish hall o ratou qo. Na ca me ratou sa cemuri tale ga ki na vanua ni rubbish. Tuba. Na gauna tekivu kina isoqosoqo lotu sa dau tu a se tape ya. Sa tiko ga na noqu tape ni worship, tape ni sere ni praising. So rogoca ga ni sa rogoca, cemuri ratou. Playtaka na sere qori. Kalou sega ni cakacaka mai na noda lelevu se na domoda se na yaya ni qiriqiri vinaka. Koya cakacaka ga ni sa tiko o koya na nona environment. Me lako mai kina, kauta vata mai na nona iserau. Dua na 1997, au kila, na lotu se qai lai yaco tiko na Grimmett Center. No, Grimmett Center, sorry. Na, cava qo na vale nodratou na kai Idia qo. Country Hall. Mai Suva. Qai lako na vakavinavinaka. Ra qai complain kece mai na veivale ra tu kea. Keitou qai lako yani me keitou qai lai lotu. E lako tiko na veivakalotutaki. Sa qai karua ga ni siga sa tu sogota ratou na Country Hall. Qai donumaka sara ga na Yadi Senitoa. Vaqo, tu lai kerekere me tu veivakalotutaki na Yadi Senitoa. Me lai vakacavara kina na veivakalotutaki qo. Io, se bera ya, vo tu e rua na yabaki me tekivu na isoqosoqo lotu. Dua na mataka lailai, au a tiko voli mai vale, na keba, sa tukituki e dua na marama, qo e oti toka beka na 2. Au dola yani, au raica na marama qo sa tagi mai, "Isa talatala, au kila ni draki batabata, se o ni se moce. Na tamaqu e tauvimate bibi tu na ICU. Kerekere mada ga me daru lai masulaki koya." Mani keirau lako, lai masulaki, mani bula na turaga oqo. Oti e rua na yabaki, koya au tukuna tiko qo ni keitou cemuri mai na Kadre Hall. Au sa mani lako mada vei iratou na komiti na Yadi Sini Toa. Au lako yani vei iratou na komiti, au vaqo, rawa ni keitou veivakalotutaki. Nodratou rarawa. Qo na Yadi Sini Toa sa tu volai kece tu na ka e caka loma ni rara qo. Sega tale ni dua na ka e cigi loma. Vanua na tu e wasara qo, qo ratou. Vakavo ke vakavadonia na chairman ni komiti. E vei na chairman ni komiti? O koya tiko dua na vale ya. Lako sara yani. Lako yani, sa tavaki au mai na marama koya lako yani lai tukituki. Na rua na yabaki sa oti. Isa talatala, vinaka vakalevu. Tamaqu sa bulabula vinaka. Vinaka vakalevu na yalo vinaka. Io, io, vavinaka ga vua na Kalou, sega soti ni kauwaitaki koya. Au vinakata meu raica na chairman ni Yadi Sini Toa. Oti ya vaka mai qo, dua na ka o ni via raica. Au via raica na chairman ni komiti na Yadi Sini Toa, tukuna o koya, o yau sara ga. Vaqo vei koya, rawa ni keitou veivakalotutaki. Tukuna o koya, donu, 7 ki na 8, dou veivakalotutaki. Na stage na Yadi Sini Toa ya. Qai play-taki ga i kea na tape. Kila na veivakalotutaki qo? E tu vakadua sara ga na ramolili. Na ka kece ni marau ya, tu vakadua. Sa ra sinai tu na vanua ni veivakalotutaki. Keitou veivakalotutaki, e qo ga vata iratou na send forth. Se o talatala Joeli, talatala Mala, Ananiasa tiko qo mai Australia. Ratou ga na ilala ya. Ratou meke toka ga ratou, on ga na tape ya, keitou namuraka na veivakalotutaki. Tu vakadua na ramolili, baleta cava? Keitou kauta tiko ni a tiko vata kei keitou na Kalou. Dua na ka bibi ni tiko na Kalou. Ni o sa lako mai mo mai qaravi na Kalou, ni o sa vakavinavinaka, namuraka na vakavinavinaka mo vakila ni o sa yaco ena nona iserau na Kalou. Tukuna tiko na iVola Tabu ya, dua tale na tiki ni Vola Tabu. Qo na universal kece, Same 67 tikina e 3. Let the people praise. Let the people praise you, O God. For all the people praise you. Tukuna tiko, let them give glory to the Lord and declare the praise in the coastland. Qo na dau ni Same tiko qo ka seretaka o koya. All the people. Tamata kece e dodonu me vakavinavinakataka na Kalou. Iko kua ni o leqataka na rogo vinaka ni sere se na rogo ca. Iko vakavinavinakataka ga na Kalou. Me vakataki rau Paula kei Sailasa, loma ni bai ni nodrau moku ena kaukamea. Rau qai dreta ga mai na Kalou na nodrau environment. They were singing and praising God. Qai lako yani na Kalou na nodrau environment. Dodolava na katuba. Vakabulai rau. Katuba ya e dolava tale na katuba ni vale, liuliu ni valeniveivesu. Me solia na nona bula vei Jisu. Ka kaukauwa na bula ni vakavinavinaka. Vakacava sara mada na noda dau vakavinavinakataka na Kalou? Niu lesu tale mada ga ena dua na tiki ni Vola Tabu. Sing praise to the Lord who dwells in Zion. Declare among the people his deeds. Kena ibalebale, sega wale ga ni o qai lako mai qo me lako na iyaya ni qiriqiri, na lagasere me qai rawa ni o vakavinavinaka. Iko rawa ni o vakavinavinaka tu ga mai vale. Keitou mai vale na noqu na, koya e dau lagasere duadua tu ga na veimataka lailai. Keitou dau voraki baleta ni tou gauna ni masumasu na 4. Koya e raica tu ga na kaloko. Qai oti na 3 ya sa vaisulu vulavula mai o koya. A mai dabe toka vakaraica na kaloko. Va ga vaqo. A on sara ga dua na sere levu. Vakavinavinakataka na Kalou. Keitou dau biuta na ilokoloko vaqo, biuta tale ga keitou. Ni tou sega ni via rogoca. Koya sega ni kila. Vakavinavinakataka ga na Kalou. Keitou sa mai kila tiko nikua vakamatavuvale na power ni nona praise-taka na Kalou. Sa mai qase levu, lelevu sara sa italatala ena loma ni neitou matavuvale. Ko italatala ni lotu Wesele. Sa dua na ka na neitou vakavinavinakataka. Ia e dua na ka na nona dau vakavinavinakataka tu na Kalou ena veimataka lailai vei yakavi. Ke o sega ni via kila o tokoni koya yani se sega, koya e namura ga na vakavinavinaka vua na Kalou. Ia na gauna oqo keitou dau qai veitalanoataka, keitou qai diva me se bula tiko. Ni keitou kila na vua ni nona vakavinavinaka, keitou sa mai tamusuka tiko keitou. Au sega ni tuki kea baleta na noqu lotu vakavinaka. Au mai qase levu baleta na vua ni nona vakavinavinaka na tinaqu. Levu ratou qo tamai Rebeka, keimami a kila na cava na iserau ni Kalou. Talatala qase tiko ni lotu Wesele mai Nadroga na gauna oqo. E dua na gauna mai liutaka tu na veivakalotutaki ena loma ni lotu Wesele, ni bera ni lesi i Lau, na vanua e veilaveti kina na Turaga. Loma ni neitou matavuvale vei iratou na makubui keitou, sa ra lako vinaka sara. Dui luvei keitou baleta dua na sore ni kau ni vakavinavinaka a teivaka mai na marama na tinai keitou. E bibi kina na bula ni vakavinavinaka. Dua tale ga na tiki ni Vola Tabu, Iperiu wase 13:15. Through him, then let us continually offer up a sacrifice of praise to God. That is the fruit of lips that give thanks to his name. Na vakavinavinaka sega wale ga ni sere. Rawa ni o vakavinavinaka tu ga na veika vivinaka kece e cakava kina na nomu bula. Au meu lako yani vaqo ka i Suva. Na osooso kei Suva, o Radini, au qai tukuna o koya, au se lako mada mo lai raica dua na noqu vinivo se cava. O kaya, koto na lori? Sega, au sega ni via kau lori. Dau dredre na vaqara car park. Io, okay, taxi ga. Au so na gauna meu draiva tu yani, au kerea vua na Kalou. Turaga, me dua na vanua na car park, meu parking meter. Au rawa ni voleka sara ga na vaqo, sa signal e dua na lori me sa lako. Ciqi yani kea. Noqu ciqi tu yani au sa lako tu ga. Vinaka vakalevu Jisu. The fruit of our lips. Mo vakavinavinaka. Sega ni qai o vakavinavinaka ga baleta ni o sa sotavi. Jope 1:21, sa kau tani kece na ka nei Jope, io. Luvena, nona tamata, nona manumanu, nona ka kece ga. Tukuna vaqo o koya, a solia ga o Jiova, a kauta tani tale o Jiova, me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. E praise-taki na gauna kece ga. Sa kaya na watina, Jope, just curse God and die. Tukuna o koya, iko sa vosa me vaka na lialia. Me da sotava tiko ga na ka vinaka, me kua na veika ca. Tukuna o koya ni sa kaya o koya vua na Kalou, kevaka o ni kauta tani tale ga na noqu bula, o yau na vakavinavinaka tu ga vei kemuni. Qai sega ni rawa vua na Kalou me kauta tani na bula nei Jope, baleta na vakavinavinaka is an instrument of harvest. E harvest-taka o Jope. Double-taki kece mai na veika sa yali vua. Baleta ga na vakavinavinaka. Dua na marama Radini talatala qase, koya sega mada ga ni vola rawa na yacana. Sega sara ga ni vuli. Qai mai watini talatala qase ni lotu Wesele. Dau savata tu o koya na sigi na yaya ni kana kei na italatala. Sa qai laveta tu na ligana ruarua qai kaya o koya, vinaka vakalevu Turaga nomuni solia vei au na liga bulabula vinaka oqo, me rawa ni savata tu kina na yaya ni kana kei na nomuni tamata, me rawa ni toso tiko ga kina na cakacaka ni nomuni matanitu. Sega soti ni ka ni vuli vinaka na vakavinavinaka. Sega tale ga ni ka ni tiko vinaka. Ka ga ni vakaio me da dreta mai na Kalou na noda, na environment cava eda lako curuma tiko. Ka bibi na bula ni vakavinavinaka. Praising puts God to work. Praise also invite God to do more good things for you. Levu na ka vivinaka e dau cakava na vakavinavinaka. Koya rau sotava o Paula kei Sailasa. Sotava na marama ni Sunemi, sa mate na luvena, ka tau, kaya watina, na cava via lako kina vua na tamata ni Kalou? Kaya o koya, vinaka, e vinaka, e vinaka. E vakavinavinakataka tu ga na Kalou. Na gone ya e bula qai, e mate qai bula tale. Baleta na cava? Sa rui ka kaukauwa na vakavinavinaka. E so dau vakavinavinaka ga ni sotavi. Ni sega ni dau sotavi, sega ni dau basika na vakavinavinaka. Basika na lokomi. Na lokomi ya ni double-taki nomu vanomodi. O tu i loma ni vale, io, o yali tu. Tukuna ga o Nasa, Nasa ga ko talanoataka tiko ya. Tukuna o koya ni ra roll call dua na siga mai Taveuni na gone vuli. Koya na yacana o Anasa Matata. Qai mokuti koya oti sara ga o qasenivuli, qai caka na roll call. Nona se rarawa tu ga nona kuita ya. A kaciva kina, Anasa Matata! Vaka mai qo o koya, she's not here. Yalewa qori. Ia ni rarawa tu, tukuna o koya. Via tukuna mai o koya ni koya sega ni tiko i ke. E vavalagitaka mai, she's not here. Sega iko, sega ni yalewa Nasa, o iko tagane. Ya gona ni rarawa. Cata sara ga na, e sega, na Kalou, Roma 8:28, that all things works together for good to those who love God according to his purpose in Christ Jesus. All things, vinaka, rawarawa, dredre, vakadomobula, mosi, biliraki, tabaki sobu, vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou. Baleta na cava? Na vakavinavinaka ya ena mai tiki ni nomu vinaka. Se na dredre ya, me vaka e yaco vei Josefa. Ka dredre kece e yaco vua, e tiki ga ni nona vinaka, ni nona basika kina nona throne. Ka kece me vakavinavinaka vua na Kalou, ka kece ga sa cegu rawa. Mo tamata dau vakavinavinaka. Vakavinavinakataka ni o sa cegu ena cakacaka. Vakavinavinakataka ni sega na ilavo. Vakavinavinakataka ni dua na so era kaseti iko. Tukuna tiko o Tevita, era butuki keimami ni ra vodo oti tiko, kauti keimami na loma ni wai, loma ni bukawaqa. Ia o ni sa kauti keimami tiko ga ki na vanua vinaka. Dua na vakaloloma levu na tamata lotu nikua, vaka me sa logaloga vinaka tu ga na ilakolako. Sega. Eda na curuma so na veiqakilo. Kila ni qiri tiko mai vei dua ni lako curuma na dredre. Au qai vaqo vei koya, isa, e au lotu Wesele, dua na gauna balavu. Na sere lelevu kece ni lotu Wesele e register-taki tu ena noqu vakasama. Ni qai laga mai, au lagata kece na qaqana taucoko, e ono na qaqana dua na sere, au kila kece. Register tu na noqu memory bank. Gauna sa tukuna mai o koya na dredre, au sa dau kamikamica vei au dua na sere levu ni lotu Wesele. Meu muri Jisu ena bula ga oqo. Ni sa siga toka se sa bogi buto. Cabe ga se siro sobu. Muri tiko ga, wei ni yava i Jisu, muri tiko ga. Cabe siro, bogi se siga, muri tiko ga. Dau kamikamica. So na sere levu ra vulica na tamata sinai na Yalo Tabu, e vukei keda meda dau vakavinavinaka ena gauna ni noda dredre. Dua tale na tiki ni Vola Tabu baleta na vakavinavinaka, matai ni Pita 2. Tikina e 9, but God are a chosen race and royal priesthood, holy nation, and people for God's own possessions, that you may proclaim the excellencies of him who has called you out of darkness into his marvelous light. Ka dodonu me na vakavinavinakataki. Tukuna tiko o Paula vei ira na, tukuna tiko o Pita, kemuni na kawa tamata digitaki, a chosen people of God. You are the priesthood generations. Koya e kauti kemuni from darkness to light. E dodonu mo ni vakavinavinaka vua na Kalou. Dua na ka kamikamica na bula ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataka na veika kece o lako curuma. Dredre se rawarawa. Mosi se sega ni mosi. Tukuna tiko vei keda na vola i Paula vei ira na kai Efeso 3:20, 21, so na wili ga na kena vavalagi. Now to him who is able to do exceedingly abundantly more than we ask or imagine, according to his power that is at work within us. To him be the glory in the church and in Christ Jesus throughout all generations, forever and ever. Amen. Koya e cakava na ka e uasivi cake. Na Kalou oqo. Who called you? Now to him who is able to do according exceedingly abundantly above all things that we ask or imagine. Koya na cakava na ka levu ki na noda bula. Meda bula ena vakavinavinaka. Ia ni ra da bula mai na loma ni lotu Wesele, na Siga Tabu, mataka lailai. Dau lotu masumasu ya me gauna ga ni vakavinavinaka. Dua ga na tiki ni Vola Tabu, siva lailai, qai lako tu ga na sere kei na levu ni masu ni vakavinavinaka ki vua na Kalou. Oti ya sa qai lotu na siga levu, dua tale na lotu na yakavi. Me vakacerecerei tu kina na Kalou ena nona loloma ki na noda bula. E ka bibi tiko na bula ni vakavinavinaka. Sega ni vakavinavinakataki na ka sa rawa, vakavinavinakataki na veika kece ga. Na gauna eda dau vakavinavinaka kina. Tukuna tiko vaqo ka na iVola Tabu. Na gauna sa donumaka kina o Josafati e dua na ivalu, oqo na ikarua ni Veigauna 20. Tukuna o koya vua na Kalou, Turaga, keimami sa sega ni kila na cava me keimami taka. Sega vei keimami na kaukauwa me keimami valuta kina na mataivalu levu oqo. Matai keimami ga sa wanono toka vei kemuni. We don't know what to do. We have no might to fight these great multitudes, but our eyes upon you. And God said, "The battle is not yours, but God's. Just position yourself, stand still, you'll see the salvations of the Lord." And what is that position? Na gauna qai tukuna kina na Kalou vei Josafati, "The battle is not yours." Gauna sa na battle plan nei Kalou vei Josafati, tukuni vaqo ka, qai liu na matabani. Then king said, "Let's sing praise to the Lord." And they start to praising God. Na gauna ra praise taka kina na Kalou, the Bible says, and God set an ambush. O yau sotia, au kila na cava na ambush. Na ambush ni o attack taki ena dua na vanua o sega ni o nanamaki tu yani kina. Wele sara tu ga, sa lako mai na attack. An ambush. Au wilika mada ga vei keda na kena tiki ni Vola Tabu. Early in the morning they left for the desert of Tekoa. As they set out, Jehoshaphat stood and said, "Listen, O me, Judah, listen to me, Judah, and the people of Jerusalem. Have faith in the Lord your God, and he will be upheld, and faith in his prophet, and he will be successful." After consulting the people, Jehoshaphat appointed men to sing to the Lord and to praise him for the splendor of his holiness. As they went out and held, and as he went out at the head of the army, saying, "Give thanks to the Lord, for his love endures forever." Na gauna era sa lako yani kina, qai kaya vaqo na iVola Tabu, qai setaka na Kalou, and they began to sing and praise the Lord. The Lord set an ambush against those armies. Au sa wasea beka vakalailai. Mai Lepanoni, dau ra tu na meca. Era na kai Palestine, na PLO. Gauna au vosa tiko gauna 82, 83. Qai lako dua na ivalu na muraka o Lepanoni, Isireli. Mataqali vata sara ga e lako tiko na gauna qo na yaca ni ivalu ya na Operation Peace for Galilee. Qo na ivalu vakaloloma. Na ka ra sa qai cakava na kai Palestina, me ratou qai dau setaka na ambush. Me keimami lako welewele sara tu ga yani. Sa carubi mai na vanavana. Qai vanavana qo dua na vanua dredre sara ga. Me wavoki ca sara ga ni gaunisala. Me sega ni qai wavoki vakasauri na truck se na twin cab keimami vodo tiko yani kina. Sa lade ga na tamata me maroroi koya. Era dau kila tu na, ni dua ga sa kila ni sa vuka mai dua na gasau ni ambush. Kevaka kila ni o koya na turaga ba, ambush right. Ni qai ka, dibas left, lade, sa na mawi. Sa qai tukuna o koya ambush right. Tamata sa lade ga mawi. Davo rawa i ra, sa qai sosomi lesu. Ni set taki na ambush. Ia, ia ra set taka o ira kai Palestina. Koya qo vei Josafati, e set taka sara ga na Kalou na ambush. Na gauna ga era sa praise taka kina na Kalou. Sega ni dua na ivalu e valuta o Josafati, ra vakamatei kece na mataivalu ya. Baleta ni ra praise taka ga na Kalou. Levu na kemu meca o sega ni o raica rawa. Levu na kemu meca e kaukauwa cake sara mai vei iko. Ia ni tiki ni nomu bula na vakavinavinaka, na Kalou ena qai set taka na ambush me ra vakalolomataki kina na kemu meca. Dua na ka na totoka ni Kalou. Ni sa nona na Kalou na ivalu. Sa dua na ka na kamikamica ni noda sarava. Eda dau via talanoataka tu ga na ka lelevu e cakava na Kalou. Ia ni da tu cala tu me qai da donumaka na ambush. Au sa talanoataka beka vei kemuni dua na turaga o Tuase, gone ni Vanua Levu qo. Ni dau caka na patrol, dau caka na briefing. Sa ra dau parade kece, sa ra qai brief taki. Dau situation report, vakaraitaki vei ira. Na gauna qo ka a vavala tiko na nodatou, na vanua, na vanua qo Lepanoni. Levu tiko na threat e lako tiko mai. Ia dou sa lako qo na patrol, dou tovolea mo dou qaqarauni. Kua ni vakalevu na veivosaki. Draiva, na siviti ni lori rawa ni o taura. Ka ni rawa ni lako mai na gasau me bera. Vaya, kemudou na steel helmet, flak jacket, na check-taki na dakai. Kakua ni dua jam na gauna sa vanavana kina. Ya na ka kece e dau caka na gauna sa dau lako kina na vakarau na patrol. Sa ratou oti ya, sa ratou qai inspection taki. O satini koya caka inspection, koya raica ga na ratou steel helmet. Sega ni kila o koya na steel helmet, na ka blue ni UN, e rua tiko na steel helmet. Na helmet. Dua na inner, ya ko ka plastic, qai tiko na outer ko na kaukauwa mea. O tua sega na qai dara toka ga koya na inner ka plastic. Koya raica ga mo satini sa blue tu, kila ko steel helmet. Lako, okay. Dua na masu, fall out. Ratou lako ya ratou qai ambush taki. Matai sara ga ni gasau e vuka mai vei Tuose, nona qavokavoka. Baleta ga ni imitation. Sega ni ka genuine. Botea na ka plastic ya. Namuraka nona qavokavoka, na mona i tuba. Oti sara ga i kea na bula. Baleta ni ambush, koya sega ni vakarautaki koya vakavinaka. Na ambush mai vei Setani, se caka tu ga na veisekodi. So drau veitalanoa vinaka tu ga vakaveiwatini. Dua ga na vosa lutu cala. Levu ra qiri tiko mai, talatala. Keirau a veitalanoa sara tu ga, mani dua ga ni rau veibalailai. A biubiu sara ga watiqu. A vakavula qo. Sa qiri mai ni sa sega tale na qai lesu mai. A na ambush e cakava tu na tevoro. So na gauna me sa sega sara tu ga na ilavo, sa basika mai na bill, basika mai so na ka e dodonu me saumi. Kila tiko na tevoro na gauna me set-taka kina na ambush. Ia ni da tamata dau vakavinavinakataka na Kalou, na Kalou e set-taka na ambush baleta sara ga na kemu meca. O na sarava na nona kaukauwa na Kalou ni drau lako vata tiko. E dua na ka totoka. Au dau talanoataka tiko na 1983, sa oti, lako tiko na ivalu ya. Au sa lai satini, totolo sara noqu promote. Na gauna ya na mataivalu ni Viti, dredre na promotion. So private tu ga e yacova ni suka. Au baleta niu sa lotu tiko, e totolo noqu promote taki. Lako ga niu sa lai kovula, lai kovula, kovula. Oti ya sa au lai satini sara. Tou qai vesu na noqu gone. Dua na Siga Tabu. Au sa dau talanoataka tu na italanoa oqo. Rawarawa na noqu talanoataka, ia na draki ko a curumi sa dua na draki dredre. Ratou lewe va na noqu gone, dua gone i Kadavu, sa ko na ratou kovula, qai ratou vesu. Ratou na mai veivesu, ratou lewe ono. Ni ratou lewe ono ya, ratou se a dua tu na dakai, o ratou na lewe va, rua tale e spare tu. Au se qai lotu sara tu ga. A tarai au na yadra mai na headquarter. Daru veitalanoa mada i tuba. A cava? 15 na miniti. A soli vei iko. A cava? Ratou nanuma ga ni sa vesu taucoko. O, platoon commander. O Penjueli na gone ni Rotuma, koya ni turaga ni valu. Koya sa rere. A sega ni via lako. A? Au se cauravou. Cici noqu vakasama. O, mate qo sa sega ni dua noqu kawa. Noqu vakasama. Au kaya vua dua na draiva, cici vei au. Na cici qo na vakasama i cake i ra, i cake i ra. Biuti au dua na vanua au takoso. Takoso kina na neitou bare, neitou keba. Sa lai tu mai kau sa raici ratou tu na gone ratou sa vesu tu. Dakai na ratou qavokavoka. Au kila au kauta qo na dua na dakai levu, keitou na mate kece. Au sa lako sara ga sega na dakai. Ratou qai raici au mai na ligaqu ruarua i cake, mo vakaraitaka ni sega ni dua na iyaragi tiko vei au. E toso yani e dua sa kabi mai, biuta na dakai noqu qavokavoka, spare tale tiko e dua. A tagi mai dua na gone ni Vanua Levu, Soke. Okay, Soke. Kua ni tagi, na kila na yalo tiko qori vei iko, tarai kedatou kece tiko qo. Tou sa rere kece sara tu ga qo. Kua ni tagi. Qai namura kina bata ni dakai noqu qavokavoka. Meu vosa vavalagi, meu kakua ni vosa vakaviti. Dua sara ga noqu rai vaqo, ko raica na dua dua na checkpoint ni Isireli. Au raica na nona machine gun ni sa vaka tiko mai qo. Au sa kila, koya sa kauwai tiko mai na neitou situation. O yau ga meu biuta dua na vakatulewa. Baleta e dua tale spare tiko. Qai kaya vei iratou, qai lasutaki, mosi ga vakasauri na ketequ. Au qai kaya vei iratou, wili ga vakatolu, vocuka ko tu e yasamu. Dua, rua, tolu. Qai via lade mai o koya me tavulaka na dakai noqu sa coba na ivacu vei iratou. Vacu ga davo i ra, keitou vacu oti ga davo i ra, ko na dua ya qai namuraka mai o io, ko na machine gun Isireli, mate o koya. Keitou duri mai, keitou sa veimokomoko na veitagicaki. Ni keitou sa bula. Na ivacu ya, kemuni na veiwekani, o lomalagi sara ga sa veitokoni. Noka na, tou qai sui tale na wai me ratou duri mai. Au sa vo toka e rua na macawa meu lesu mai Viti. Ia au talanoataka tiko ya ni da tamata dau vakavinavinakataka na Kalou. So ra qai kaya me dua na koroi me soli vei iko, au sa cava beta na vei au na koroi qori. Ka ga bibi vei au niu sa lesu bula mai vale. So na ka e dau set-taka na tevoro. Ia dua na gone ni Kadavu ko e liutaki iratou tiko. Gone qo lai sikova sara na watina ni sa fail na kidney, qai vakabulai koya tale na Kalou. Koya vakatawa tiko ga na lotu e Sele, Pita Balelo. Au sa lako meu lai lotu, qai kacina o koya, qo dua noqu soli. Solia o koya dua na 10 na dola ni Merika. Ei Pita, sega ni dua na vavale soli e caka. Lai biuta ga ni valenilotu. Sa mani kauta. Au qai yaco yani, ratou sa vesu kece na le lima, sa mate koya kena ikaono. Sa ratou qai talanoa vei au, o Pita a lauvana. Qai cava? Sega ni kacabote na dakai. E vei na dakai, dakai cava? Qori, ko sara ga koya, davo tu qori, koya nona dakai, koya qai turu qo, au sereka. Au sereka. Na dakai vaqo. Dua na mataqali part toka i loma, e yacana tiko na firing pin. Ni gauna o cock-taka na dakai, ko press-taka na trigger, na trigger qai mokuta, vaka toka ga dua na ivako. Qai mokuta na boto ni firing pin. Na firing pin ya qai lai mokuta na boto ni gasau, qai vakama na gunpowder, qai vukataka i liu. Ko na ka me vakamatea na tamata. Au qai lai sereka na dakai ya, e yali tu na firing pin. Koya ko sega ni kacabote kina, ni a press koya na trigger, qai sega ni mokuta rawa e dua na firing pin. O koya, Pita, kila na 10 na dola ya? Tomika tani sara na Kalou na firing pin. Koya vakabulai kina iko. Lulu sara vei koya tasamu, tukuna vei koya, dou soli tale tiko ga. Bula sara ga na gone ya. Au sa bokoti koya. Pita, kila na Kalou sa vakabulai iko. Dodonu me qai yaco mai au mo sa mate toka o iko. Baleta ga ni datou dau vakavinavinakataka na Kalou. Keitou qai vakarau, ratou qai vakarau lako ya me ratou lai, me keitou vakarau lai biubiu, me keitou lako lai brief-taki iratou. Dua neitou masu. Tou vakavinavinakataka na Turaga, Turaga, vinaka vakalevu. Keitou na mai sota bula tale na yakavi kei iratou na cauravou. Na nomuni veimaroroi na Turaga. Ia na ka e solia o Pita, me vakavinavinakataka na Kalou ena 10 na dola ya. Ni gauna kece ni lako ena ivalu, dua na ka bibi na vakavakarau. Preparation. O na luvata vinaka nomu dakai, savata vinaka kece na parts, test-taka me function vinaka tu na lako ni dakai. Baleta iko lako tiko ena dua na attack. Me kakua ni lai dua na leqa. Au kila, ratou na PLO ya ratou vakavakarau mai vakavinaka. Check-taki kece vakavinaka na iyaragi. Fail wale ga ratou ni vakavinavinakataka na Kalou ena 10 na dola ya o Pita. Au noqu se vakatawa tiko ga o koya mai Korolailai, mai Tamavua. Au kaya, Pita, dodonu Pita, dodonu mo qarava tiko na Kalou iko. Baleta iko dodonu mo sa yali tu qo. Na 10 ga na dola ya e vakabulai iko. E ka dina na vakavinavinaka. Noda vakavinavinaka vua na Kalou. Au sa mai, na gauna keitou qai lako mai kina, au sa via kaya vei iratou, kua ni dou tale qai yadra. Lako mai, au sa kaya vei Chief Benjuel, ko na turaga ni valu, lako lai yadra duadua tu i kea. Ia ratou sa sereki rau mai na cauravou. Au via talanoataka ga na ka bibi ni noda dau vakavinavinaka. Au qai lako tiko na ivalu qo ka tiko qo, na lako tiko qo. Au sa kila na cava ena cakava o Isireli. Na cava e dau duatani kina o Isireli ena loma ni bai ni bula ni valu. Ia tou lesu, tou lesu tiko kina nodatou lesoni nikua. Na veika matailalai o vakavinavinakataka kina na Kalou. Ka qo e dau sega ni guilecava na Kalou. Na ka mo rokovi koya kina. Na gauna sa lako mai kina na marama turadrabalavu, ni vosoti au. Na marama dautagane, a prostitute. The Bible says the woman, there's a woman, a certain woman in the city. Sega ni dua na nona koro, sega ni dua na nona vale, qai waraka ga o koya me ratou soqoni vata. Jisu kei ratou na tisaipeli. Qai cici mai o koya, qai mai voroka na tavaya waiwai alapasita. Kila, qai vaqo ko ratou na tisaipeli, ke parofita dina o Jisu, ke kila na marama oqo, na history ni nona bula. Koya na marama wavoki na taoni. Na Kalou sega ni kauwaitaka ya. Kauwaitaka ga o koya na ka sa mai cakava me vakavinavinakataka kina na Kalou. Luvata na ivesu ni uluna, qai solota me savata na yava i Jisu ena waiwai kei na wai ni matana. Kila na ka qai tukuna o Jisu, na veivanua kece e cavuti kina na itukutuku vinaka ni yacaqu kei na kosipeli qo, ena cavuti tale ga kina na yacana na marama qo. Dua na ka na nona dau marautaka na Kalou, na vakavinavinaka. Ka bibi na noda vakavinavinakataka na Kalou. Kalou sega ni via kila na history ni nomu bula. Sega tale ga ni via kila o koya na cava era raici iko kina na tamata. Kila ga o koya ni o sa vakatuitaki koya ki na nomu bula, mo vakavinavinakataki koya. Na vakavinavinaka e dodonu me caka tiko ga mai na cabe ki na dromu ni matanisiga. Ni o se cegu tiko, me caka tiko na vakavinavinaka ki vua na Kalou. Au sa bula mai. Sa sega ni dua na dodonu e tu vei au meu na lesu tale i vuravura. Na sa na noqu bula mai ya, meu sa na vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Au sega tale ni qai via kila na cava e yaco se lotu cava, o yau na noqu bula, meu na vakavinavinakataka tiko na Kalou. Veigauna taucoko. Baleta ke sega o koya, sa tubu tu qo na coa ena dela ni kequ ibulubulu. Sega ni macala kau beka mai Viti na yagoqu se sega. Na ka ga au kila, koya e dau dokai ni vakavinavinakataki. Keu via tarogi iko nikua, bau dua na ka o kila ni cakava vei iko na Kalou? Keda rawa ni sauma kece na taro ya, na ka kece sara ga e cakava o koya ki na noqu bula. Noqu tauvimate, koya e vakabulai au. Sa kuri noqu matavuvale, koya e vakavinakataka. Gauna ni noqu dravudravua, koya e vakavutuniyautaki au. Sega noqu cakacaka, koya e supply tiko ga. Dodonu meda na vakavinavinaka kina vua na Kalou. Sa rauta kina me kaya kina na daunisame, me vakavinavinaka vua na Kalou na ka kece ga sa cegu rawa. Ni vakarau cava tiko na lesoni ena yakavi edaidai. Ni da dau vakavinavinaka, qo na kena iotioti is very powerful message. Na gauna vakarau cava kina na lesoni qo. Na gauna o praise-taka kina na Kalou, koya e qai vukica na flesh qo me yago ni vakabauta. Se praise puts flesh to our faith. Or practice fix, or praise fix firmly upon faith, open the door for God to work in our lives. Me cakacaka na Kalou. Kila na yago, the flesh, tukuna vaqo ko Paula, I know that nothing good dwells in me, within my flesh. And the flesh profits nothing. The spirit gives life. Ena loma ni bai ni vakavinavinaka, qai impart-taka na Kalou e dua na spirit i loma, the spirit of faith. Na vakavinavinaka, na vakabauta ya, qai rawa ni o vakaio kina mo tamata dau vakavinavinaka ki vua na Kalou. Vakavinavinakataka na Kalou ena veika kece ga e cakava kina nomu bula. Vica na ka, praise him because you believe in him and want to please him. Ya na ka dodonu mo vakavinavinaka, ni o vakabauti koya, dodonu mo vakamarautaka. Praise him because you want to honor and obey him. Praise him because you know you cannot live apart from him. Kila ni sega ni rawa ni o bula kevaka e yali o koya. Tukuna na dua na sere levu ya, ke kua ni yali Jisu, sa dredre sara ga. Joni 15:5, apart from me you can do nothing. Joni 15 na tikina e 4. Tukuna o koya, abide in me, abide in me, I in you, you will bear much fruits. The branch cannot bear fruits apart from me. Fruits is the blessings. na ivure, na bula e lako tu mai na veisiga mai vua na Kalou. E dodonu mo vakavinavinakataki koya baleta o koya e vakavuna nomu tiko vinaka edaidai. Praise him because you need him every hour, every day in your life. Every hours, every day is in your life. Praise him because there are circumstances and relationship in our life that you don't know how to handle it. So na ka ena lako mai nomu bula, sega ni o handle taka rawa. Bibi kina meda tamata dau vakavinavinaka ki vua na Kalou. Au sega ni handle taka rawa, sega ni handle taka rawa vuniwai na noqu paralasi. Na Kalou e vakabulai au. Kau sa vakavinavinakataka tiko ga na Kalou ena siga nikua. Kena tarogi keda kece na Kalou. Bau vakila e dua na ka au a cakava vei iko. Dodonu mo vakavinavinaka kina. Levu vei keda qo dodonu me sa da mate, ena mate e tauvi keda. Da qai bula. So na gauna sega sara tu ga na ka, sega tu na cakacaka, Kalou qai vakabulai keda tiko mai. Vakavurevure toka mai na noda bula na veika lalai e solia vei keda. So na gauna eda vakila ni sa voleka dina sara ga meda biuti vuravura, Kalou qai vakabulai keda. Levu ga na gauna eda kila ni liga ni Kalou e maroroi keda tiko. Ia na ka e dodonu meda na vakavinavinaka tiko kina. Koya ni dau lako na praising. Praising is an instrument of harvest. Praising brings God into your environment. Kauti koya, iko mai. Kauta mai na Kalou ki na nomu draki. A na ka era dau cakava kina na Isireli, me ra dau vakavinavinaka ki vua na Kalou. Lako mada na Feast of Tabernacle. Mo qai raica ni ra dau vakavinavinaka vua na Kalou. Vaka o madua tale. Ni sa vaka sa rairai ca. Sa vakaveitalia. Ia, na nodra dau vakavinavinakataka na Kalou. Iko, mo tamata dau vakavinavinaka vua na Kalou. Ni o sa lako mai lotu, kakua tale ni o via kila o cei e tu e yasamu, se o cei ena saravi iko. Cakava vua na Kalou. Gauna sa meketa kina na Kalou o Tevita, qai kaya o Maikeli na watina, o sa rairai vakalialia. O sa vakaloloma na nomu, kemu irairai, ba sa luvatani o koya na nona throne. Sa vakaisulu sara ga na isulu ga ni dua na tamata ga lewe ni vanua. Koya ko qai cato o Maikeli, baleta o koya luve ni tui, watina tale ga o tui o Tevita, o sa rairai sakasaka. Baleta na meke nei Tevita, the Bible says he danced with all his might. Keu vakavititaka, sa danisi sara ga vakalialia. Tukuna vaqo o Tevita, au sega ni cakava vei iko, au cakava vua na Kalou, koya e demote-taki tamamu, qai promote-taki au meu nodra tui na nona tamata na Isireli. Na vakavinavinaka, baleta ni Kalou e dau laveta na noda bula. Ka lelevu ena cakava na Kalou ki na noda bula. Au a lai dolava na macawa ni mataveitokani, na macawa sa oti mai Naitasiri. Macawa tiko ni mataveitokani. Dau qai kerea me sa dola dua na program baleta ira kece na youth ni Naitasiri. Lai dolava tiko na Siga Tabu. Au qai talanoataka mada ga vei ira na noqu bula. Noqu gauna ni vuli, matavuvale cava au a lako mai kina. Au vakila na dredre. Dua na matavuvale au lako mai kina, sega soti ni rawa ka. Na vuli tale ga sega ni lako vakavinaka. Au sa lesu na koro lai yabaki 7. Noqu tu vavanua, qai cilavi au e dua na rarama. Na rarama oqo na gauna e cila mai kina ki na noqu bula, e sauma kece sara ga vakadua na noqu vakatataro. Au se bera tu ni dua na ka, au sa dua na ka ena gauna a cilavi au kina na rarama. Se sega tu ni dua na noqu cakacaka, au sa kila ni na dua na noqu cakacaka vinaka. Au sa sega ni tamata vakalougatataki, au kila na Kalou ena laveti au cake. Au sa qai kabita na rarama ya. Liuliu ni mataveitokani na koro, liuliu ni tabacakacaka, liuliu ni wasewase levu o Bau. Keirau le rua na gone i vale, keirau liuliu ni wasewase o Bau. Ena mataveitokani kece i Tailevu. Tailevu South, Tailevu North, ya. Dua ga ni wasewase o Bau. Au liuliu o yau, sa qai muri o talatala qase ko tiko mai Nadroga. Sega tale ni qai vesuka i muri. Au sa vakila na rarama ya, na noqu itavi ga, au sa vakacerecerea tiko ga na Kalou. Na italanoa kece au talanoataka nikua baleta au se tekivutaka gone mai na vakavinavinaka vua na Kalou. Se qai yabaki 15 au sa solia na noqu bula, yabaki 18 sa evangelist wavoki tu ena veiyasai Viti. Yabaki 29 a tekivu dua na ministry, na Lotu Wesele, 39 a tekivu na All Nations. Sa raica tiko ga na Kalou na levu ni vakavinavinaka, koya sa laveta cake tiko ga na noqu bula. Kalou rawa ni laveti iko nikua to be the head, not the tail. You have to start to praising God in your life. O vakacerecerea na Kalou ena nomu bula. Na cava mada o diva tiko, na ka kece qori e tiko kece vua na Kalou. Tukuna o Paula, "I can do all things through Christ who strengthen me." Ka kece, Jemesa 1:17, ka vinaka kece ga e taka mai vua. Ka kece o gadreva qori, tiko vua na Kalou. Io, na rawa ni totolo mai vei iko, ke o tamata dau vakavinavinakataka na Kalou. Kena bogi edaidai, vei kemuni na vakarorogo tiko mai valagi, veiyasai Viti, dua beka na ka e tao tiko, kua ni lagataka qori. Kaya o Joni me vola, kaya oti tiko o Joni, kaya vua na Kalou me vola. Joni vola, ka kece baleti ira sa caka oti. It is done. I'm the Alpha and Omega. Kalou ena, tonight is a night of harvest. Because praising is an instrument of harvest. Vakavinavinakataka na Kalou. Na vakavinavinaka, na vakabauta, ni o sa kila ni sa rawa na ka o gadreva tiko. Iperiu 11:1, na vakabauta na noda vakanuinuitaka e dua na ka e se bera ni laurai. Faith is the substance of things hoped for. The word substance is reality. And the evidence of things not seen. Evidence, sa laurai, sa sega tale ga i reality, sa ka dina sara ga. Na gauna ga o vakabauta kina na vakavinavinaka, Kalou sa vakadinataka kece vei iko na ka o gadreva tiko ena gauna edaidai. Dua na ka dina na bula ni vakavinavinaka. Na raici Tevita, mai na nona bula, na Same kece e vakavola o koya, sa Same ga ni vakavinavinaka vua na Kalou. Qai duatani kina o koya. Lai kaya tale ga na Kalou, tamata qo e vaka na lomaqu. A man after my own heart, because he praising God in whatever circumstances he going through. Ka kece o dau lako curuma, tovolea o dau vakavinavinakataka na Kalou. Ni gauna sa vakavinavinaka kina, na Kalou ena qai laveti iko cake tale ena dua na ivakatagedegede. Tucake vata kece ena yakavi ni siga nikua. Vakarau meda na vakavinavinaka. Na vakavinavinaka ni o sa kila. Iko sega ni rawa ni au pasitaki iko ga o sa vaka noqu vei au. Vinaka qase. No. Vakavo ke au solia vei iko e dua na $5. Qai dolava na gusumu mo vakavinavinaka. Vinaka qase. Baleta ni o sa receive-taka e dua na ka. Ia na loma ni bai ni Kalou, o na lako ga ena vakabauta. Hebrew 11:6. Without faith, it is impossible to please God. He who comes to God must believe that He is, and He is a rewarder to those who seek Him diligently. Iko mo na vakavinavinakataka sara ga na ka kece se bera ni basika tiko yani. Na cava ga o gadreva tiko, vale, motoka, promotion, lako i valagi, vakoroi ena vuli, cakacaka vinaka, na ka kece ya, vakavinavinakataka rawa oqo. Sa raica rawa ena mata ni nomu vakabauta. Tukuna vaqo o Aisea na 2000 vakacaca na yabaki. Au raica e dua sa vaka na iyaloyalo ni vatu ena vanua ni veivakaocataki. Vaka na mataniwai ena vanua dravuisiga, 2000 na yabaki qo. Sa raica rawa o Aisea ka vakavinavinakataka na Kalou qo. Ni bera ni qai basika o Jisu mai na koro o Peceliema. 2000 na yabaki sa vakavinavinaka rawa o Aisea. Vakavinavinakataka rawa mada vua na Kalou na ka kece ena cakava vei iko. Me yacova ni cava na yabaki qo. Na ka kece ena cakava vei iko ena gauna taucoko ni nomu bula. Kaya na marama ni Sunemi, e vinaka. It is well. Vakarau meda vakavinavinaka. Ciqoma na harvest. Eda tamata leqa dina. Tamata vaiyalayala, vakaicavacava. Sega ni levu na ka e tu vei keda. E sa bibi ga meda dau vakavinavinaka. Au sa kaya oti, praising is an instrument of harvest. Rau a sega ni kila o Paula kei Sailasa ni na dua na uneune. Au vakabauta ena vu ni yaloqu ni rau sa discern-taka rawa ko rau sa vakavinavinaka kina. Na gauna ga e tekivu kina na vakavinavinaka, sa basika tale ga na harvest. Tatadoladola na katuba, lutu kece na chain. Leqa tiko nomu kidney, vakavinavinakataka na kidney vou. Leqa tiko nomu uto, vakavinavinakataka na uto vou. Tauvi iko tiko na leukemia, blood cancer, vakavinavinakataka ni sa vinaka nomu dra. Tauvi iko tiko beka na cancer ni sucu, cancer ni kato ni gone, vakavinavinakataka ni sa dua tale na kato ni gone vou, dua na sucu vou. Tauvi iko tiko beka na mate ni batabata, se tauvi iko sara tu ga na AIDS. Vakavinavinakataka nikua ni sa na receive-taka nikua na bula mai vua na Kalou. Sega tiko beka ni tadola na kato ni gone, sega ni vakaluveni. Vakavinavinakataka ni na dua na luvemu. Oya na se bera ni kunekune, se bera rau lai moce kei Elikana. Sa vakavinavinakataki Samuela rawa o koya. Dua na gone, koya Turaga ni sega ni koti. Koya na ka li oti ga au sa kauti koya tale mai vei kemuni. Qai lako ya sa rau qai lai moce vata kei. Sa qai sucu o Samuela. Koya sa vakavinavinaka rawa ni bera ni sucu o Samuela. Kila na ka kece e solia na Kalou ena gauna ni vakavinavinaka. He always give the best in the time of praising. He will release you the best from him. Sega ni vinaka ni tamata se vinaka ni vuravura. The best of the best from God. God always give the best. Iko mo sa na vakavinavinakataka rawa ena yakavi edaidai. Worship team, dua na sere ni vakavinavinaka. Sa oti na siga e nanoa, ni mataka e se bera mai. Io, edaidai ga na siga e kila meda laveti koya noda Turaga. Sa oti na siga e nanoa, ni mataka e se bera mai. Io, edaidai ga na siga e kila meda laveti koya noda Turaga. Meda meke, meda meke vua na ulubatu, meke, meda meke vua na ulubatu. Tabalaka, tabalaka, meke vei Jiova. Meda cici, meda cici vua na ulubatu, cici, meda cici vua na ulubatu. Tabalaka, tabalaka, cici vei Jiova. Meda lade, meda lade vua na ulubatu, lade, meda lade vua na ulubatu. Tabalaka, tabalaka, lade vei Jiova. Meda kaila, meda kaila na luve i Saioni, kaila, meda kaila na luve i Saioni. Tabalaka, tabalaka, kaila vei Jiova. Meda kaila, meda kaila na luve i Saioni, kaila, meda kaila na luve i Saioni. Tabalaka, tabalaka, kaila vei Jiova. Meda mai cimitaka na laveta na yacana. Ni Kalou cecere ga, e Kalou kaukauwa. Au na cimicimitaka ga, au na laveta na yacana. Au na cimicimitaka ga, au na laveta na yacana. Meda kaila, meda kaila na luve i Saioni, kaila, meda kaila na luve i Saioni. Tabalaka, tabalaka, kaila vei Jiova. Vakavinavinakataka na Kalou. Sega ni vakavinavinaka wale ga na meke. Na tukuna tiko na daunisame, the fruit of our lips. Veika e cavuta na gusuda. Vakavinavinakataka na Kalou na bula. Gauna qoka e udolu ra davo tu na valenibula i Suva, Lautoka, Nadi, Labasa, na veivalenibula tale eso. Kedaru daru bula vinaka tiko. Sega li ni o koya e dodonu me daru vakavinavinakataka kina na Kalou? Varau dua na sere ni worship. Da worshiptaka na Turaga. Me soli vei Jisu. cake na ligamu. Rogoca. Veisiga kece sara. We give all the glory to Jesus. We give all the glory to Jesus and tell of his love, and tell of his love. We give all the glory to Jesus and tell of his wonderful. Sega ni dua ena lesu tale lala ena yakavi edaidai. Kalou ena vakalougatataki kemuni kece. Da vakavinavinakataka tiko na vuvale vakaitalatala qase. Ratou na veitinani ratou tiko beka mai na sotasota nei Matia, Meme, Valu kei rau na gone yavana kei Kuku. Meme mai Blenheim, Valu kei Toloi mai Igiladi, Matia, o Laisa, o Yana, matavuvale ni talatala Seasea, Joji mai Igiladi, na vale. Kemuni na gone British Army, Jim Lailai, kemuni na gone lewe ni valenilotu qo. Na vale, vakalougatataka tiko na nomuni bula na Kalou. Tinai Matia, kemudou na gone, lako tiko na worship ya, na Kalou e vosa vei au. Na ka kece baleti kemudou sa tei vakaoti o tamamudou. Dou na harvest tu qoka na oti na itabatamata qo, na veitabatamata taucoko. Sore ni kau ni nona dou vakavinavinakataka na Kalou. Ena release-taka kina nomudou bula na matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga na lesoni keimami sa mai rogoca ena yakavi nikua. Keimami laveti kemuni, rokovi kemuni, baleta o ni dokai. Ni o ni vakavinavinakataki, ni vakalougatataka na bula ni matavuvale yadudua. Au sa raica Turaga ni mataka sa tekivu na tuku ni yalo. Baleta ni mataka na ikavitu ni siga. Na nomuni taucoko na Kalou. Ni sa na vakadrodroya vei ira na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, kei ira na tiko rawa ena bogi edaidai. Vakalougatataka nodra ivurevure ni bula, nodra kawa, nodra veimataka kei na nodra ka kece ga. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu, keimami masu ena vakavinavinaka. Ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Vakarau meda na soli. Ka dina na soli. Tiki tale ga ni vakavinavinaka vua na Kalou na soli ka. Au wasea tiko mai Rakiraki. Lako mai vei au neitou tui rara levu ni lotu Wesele. Rau na dabe sobu tale. Mai Verata na wasewase o Verata. Ka koya luve keirau veitamani o Kerekere. Sobu mada na dua na icili nei talatala qase mai Verata. Au sa mani lai sauma e dua na vila. Vila ni university, 3000 vakacaca na dola kena isau. Au kaya vei ira, dina, raica na vila ya, sega ni levu tiko na kuro lelevu, lai voli kuro lelevu. Voli yaya kece ni bilo lelevu. Yaya ni kana, kauta i kea, lai tu tale ga vei ira dina talatala qase mai Verata. Ni sa na oti ga na nodra bose, kauta kece na yaya ni kana qori. Au kila 3000 vakacaca au via vakayagataka kina ena neitou sauma na vila ya. Ya na siga Lotulevu, Vakaraubuka, au qai onotaka noqu M-PAiSA. Sa 7000 vakacaca na dola tu i kea. Kalou e Kalou ga ni nona vosa. Give and shall be given unto you. A good measure pressed down, shaken together. The Bible says that the same measure that you give will be given back to you. Niu a teivaka na 3000, ena cala na Kalou ke solia vei au na 1000. Baleta sa na sega ni vakarau vinaka. It's not a good measure. Koya so na gauna da dau qiqo na yaloda na bula ni soli ka. Jisu sega wale ga ni mai solia e dua na ka. He gave his whole life. Na delana o Kalivari mo bula kina o iko. Keda kece na muria na mawe ni yava i Jisu, e dodonu me tamadau soli ka. Noda ikatini, kakua ni guilecava ya. Sega wale ga ni soli valenilotu. Raica na matavuvale toka e yasa ni nomu vale. Tovolea mo na cakacakataki iko kina. So e vakatara tu na Kalou me ra dravudravua tu na nomu yasa ni vale. Me rawa ni o liga kina ni Kalou vei ira, mo tamata dau soli ka. Au kaya vei iratou na veitinani, sega ni cala na Kalou. Sega ni via kila o koya talatala ni lotu Wesele se cava. Kila ga o koya qo e dua na nona tamata. Teiteivaki kina. Kalou na vakalougatataka na noda bula keda tamata dau soli ka. Da cuva ena masu. Keimami na sega ni na qai cavuta e dua na ka baleta sa tu oti vei kemuni na ka mo ni solia. Vinaka vakalevu na veimatavuvale, na ivurevure ni nodra bula vakailavo e matata vei kemuni. Keimami kalougata ni keimami qarava e dua na Kalou ni a kaya vei Akeai ni nomuni na siliva kei na koula. Sega ni keimami cakacaka mai na keimami isau ni cakacaka. Keimami sega ni cakacaka mai na neimami sega ni cakacaka. Keimami cakacaka na nomuni vosa soli. Ena qai soli lesu tale vei kemudou na ivakarau vinaka. Vinaka vakalevu na vuabale, na sovaraki ki na nodra bula, na veivakalougatataki vakailavo. Vakarokorokotaki kina na yacamuni. Ira na tu mai valagi, de yalodra beka me ra teiteivaki mai na Kalou. Vakalougatataki ira. Vinaka vakalevu ni sega ni dua ena qai bula tale ena taga cicila. Ni sa na botana na taga cicila, ni na vakarusa na dauvakacaca, ni na dolava na lomalagi me ra vakalougatataki, me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu Karisito, iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Lako sara mai, mai soli dua na sere bulabula. Ko Jiova na Kalou dau cakacaka mana, darova na cagi me kua ni loma, lula mai na mate kei na sala. Ko Jiova na Kalou dau cakacaka mana, io, ko Jiova. Ko Jiova na Kalou dau cakacaka mana, darova na cagi me kua ni loma, lula mai na mate kei na sala. Ko Jiova na Kalou dau cakacaka mana, laveta, laveta, na mai laveta ka kaila, na mai meketa ka lagita, na mai masutaka ka civa na Kalou dau cakacaka mana, laveta. Me na mai laveta ka kaila, na mai meketa ka lagita, na mai masutaka ka civa na Kalou dau cakacaka mana, io, ko Jiova na Kalou cecere, cecere, sega tale dua, rau lewe rua. Ko Jiova taudua, doro vata mai, ka mai laveti koya nikua. Me na mai laveta ka kaila, na mai meketa ka lagita, na mai masutaka ka civa na Kalou dau cakacaka mana, me na mai laveta ka kaila, na mai meketa ka lagita, na mai masutaka ka civa na Kalou dau cakacaka mana, io, ko Jiova. Ko Jiova na Kalou cecere, cecere, sega tale dua, rau lewe rua. Ko Jiova taudua, doro vata mai, ka mai laveti koya nikua. Me na mai laveta ka kaila, na mai meketa ka lagita, na mai masutaka ka civa na Kalou dau cakacaka mana, io. Vinaka vakalevu na soli. Au dau vunautaka tiko e dua na ivunau. Ia sa kakamuraki ga na namaki kei na tatamusuki. Ko tale ni qai vakasamataka na kakamuraki, sa o tatamusuki sara ga na oti na soli qo. Au kidavaka tiko eso, kemuni na vakarorogo tiko mai Kadavu, luvequ talatala Bola Mes, kila ni se tiko qo kai Suva, na vavarau tiko na lako Australia. Bula vinaka Jiuta. Jiuta qo na wekada koya volia na nodratou minibus na media team. Turaga ni sui mai Vanuabalavu mai Lau. Vinaka vakalevu Jiuta. Dua na ka na neitou masulaki kemuni tu kei na nomuni ia turaga yalo savu. Na teitei vaka ena loma ni bai ni Kalou. Tiko na nona bisinisi mai Kadavu. Taga ni sa levu tale na bisinisi ena dolava na Kalou. Me vaka na vunau eda rogo, na lesoni eda rogoca tiko nikua. Bula vinaka Sita. Gone yalewa ni Vunimono mai Nausori. Qo ira na gone ra youth mai ena tikitikivu ni lakolako qo. Au sa mai raica tiko qo sa, o Sita sara ga na tu qo. Ia, ira na gone yalewa cauravou, se cauravou kina o talatala qase Lui. Se ra cauravou kece qo Semi, ma talatala qase tiko i Nadi. Se ra cauravou kece tiko ya. Keimami se qai tekivu tiko na toso. A dua na ka na kamikamica ni nodra toso, era sa mai vakavakawati, vakaluveni. Eda vakavinavinakataka tiko na Kalou. Oti qoka na dua tiko vei na, tu na meke tiko na production team. So tale e meke? A? Macawa mai qo, ke donu, da na mai sota tale i ke. Au na lako tiko mai Vosa mai Nadi, baleta e levu tiko na ka e dodonu me na caka. Au na mai vakaitavi tiko kina. Ia ke donu baleta tiko na ituvatuva ni lako i valagi. Na qai vakatau ga vua na Kalou. Noda itavi tu ga na tuvatuva, nona itavi na Kalou na vakadonuya na veitosoyaki. Ia sa na macawa mai qo da na mai sota tale, na vakarau caka tiko dua na vuli ni leadership. Kemuni kece na italatala, na radini, kemuni na qase. Vei au sa au pasitaka qo na noqu veimama. Sa ika 27 ni yabaki, Kalou solia ga vei au e 50 years ministry. Ibalebale sa vo tiko e 23 na yabaki. Au kila ni sa lekaleka sara tiko. Sa gauna oqo meu sa tekivu impart-taka tiko yani eso na ka, mo ni na tamata kaukauwa kina ni veiliutaki ena siga ni mataka. Koya ni sa donu me caka na vuli, levu tiko na vuli, dua na vuli ni follow up. Na amen-taki na lesoni ni follow up. Sa amen-taki tiko oqo. Na bibi ni nodra tuberi na solibula mai vei Jisu. Kena ikarua na lesoni sara ga me baleta na veiliutaki. Na veiliutaki e sega ni ka e vou. You are born to lead. E dua na ka mo develop to leadership. Sega ni ka e vulici, se dua na ka me o na kunea, dua na ka o na taura cake. E? Leadership is, you have to build, to develop leadership within you. Ena qai, sega soti ni ka mo vuli ena dua na koronivuli levu, mo qai vulica na veiliutaki. Veiliutaki sa tiko oti e loma, develop-taka ga na veiliutaki ya. Na gauna sa lako na develop-taka kina mo na vuli. Mo na vulica eso na lesoni me baleta na veiliutaki. Na tauri tiko kina na 58 master key, the leadership of Jesus. 58 kece na nona master key. Tou na vulica ya, kei na lesoni ni follow up. Ia, ni sa tukuni ga na vuli, lako yani, sega ni wale ga ni talatala, se radini ke o kila ni tiko vei iko dua na kaci levu, na veiliutaki na soqosoqo lotu se na vei ministry tale eso, lako mai, mai vuli, ena vinaka kina nomu bula. Dua tale ga na sere, dou curu sara mai o kemudou na production team. Oti ga oqo sa na tini na noda lotu, sega ni dua tale vei keda na ivunau. Lako ga ni oqo sa tovolea sara mo bulataka na vakavinavinaka. Ni dua na ka ca caka vei iko, vakavinavinakataka na Kalou. Dua na ka veicalati, kua ni kakase, vakavinavinakataka na Kalou. Ia, sa na tekivu sara na noda bula. Ni sa vakavinavinaka ga, o sa vakoti Setani ena dua na ivakaono. Me kakua tale ni duri cake. Au na cakacaka tiko ga, yacova na lesu mai. Sega ni dua na ka ena tarovi au. Na mataqu sa raica tu na isala vakatu. Totoka na sere. Vakasamataki noqu brother sara ga o Qilu. Ni dau yalo vakatoka na ligana na sere sara ga ya. Na vale sere mai Naserici, na vale lotu mai Naserici. Brother ya ni sa dau wanono tu yani na tamata. Qai raici koya ni sa taura tu na nona kau. Nona kote vulavula. Qai cakacakataki koya. Io, ni da tayabe ena bula ni vakavakarau. Qo sega ni lakolako ni tayabe tu ga vakaveitalia. Tayabe ena bula ni vakavakarau. Jisu sa voleka ni lesu mai. Sa sega ni gauna ni wele. Na maji na qaqa. Sega ni maji na druka. Maji na ivakaraitaki ni qaqa. Rogoca tiko na qaqa ni sere. Eda bula ga ena vukuna. Ia na tayabe eda lako tiko kina qoka, eda tayabe tiko ki Jerusalemi Vou. Kila e rui bibi na Kalou ki na nomu bula. Sega tale ni dua na ka e bibi. Mo vakila ni o lako tiko vata kei Jisu. Tukuna tiko na qaqa ni sere levu i Lotu Wesele, keirau sala vata tu kei Jisu, sa dau tiko volekati au. Vakacegu kina na yaloqu, au reki lako ka marau. Na draki ni bolebole ni lako vata kei keda o Jisu, da na vakila tiko na vakacegu ni Kalou. Da totoka tiko vei keda na sere ya, ia na sere ra bulia me vakalagilagi ga kina na Kalou. Eda lako tiko i Jerusalemi Vou. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou. Dou lako cake mai na worship team. Ena yakavi daidai ni vakarau tiko me cava vei keda na sokalou oqo. Kemuni na vakarorogo mai valagi, sa dua na ka bibi na vakavakarau. Vakavakarau. Na gauna sa donumaka kina o Jisu na mataboko mai Jerusalemi, ratou qai taro na tisaipeli, o cei valavala ca, o tamana se o tinana? Ko e mataboko kina na gone qo, kaya o koya, sega ni o tamana, sega ni o tinana, sega mada ga ni valavala ca na gone qo. Qo me vakatakilai ga kina na kaukauwa ni Kalou. That the works of God might be displayed in him. Dua na vosa qai tukuna o Jisu, se rawa ga na cakacaka ni sa siga toka. Ni sa bogi, sega ni dua e cakacaka rawa kina. Na bogi na mate, na siga na icegu. Se rawa tiko ni o tayabe, se rawa tiko na vakavakarau ni o se siga toka. Ni da lako tiko ga na sere ya, eda tayabe na bula ni vakavakarau. Tucake vata kece. Da na lagata e dua na sere. Bibi na qaqa ni sere oqo. Vakanamata vua na Kalou. Da na qai so na isali na qai mai tinia tiko vei keda na lotu. Dou mada mai ki ke ka veitokani tu. Qo na ilakolako ni sema, lakolako ni veilomani, na ilakolako ni veitokani, na ilakolako ni tayabe Kenani vou, ena gadrevi kina na unity. Na vanua e tiko kina na unity, qori na vanua e release-taka kina na Kalou na blessing. Worship team, dou mada mai ki ke. Dou mada mai ki ke ka veitokani tu. Tabalaka sere ne. Dou tabalaka sere. Jisu sa voleka ni lesu mai veiwekani. Na ilakolako tiko i Saioni vou. Mu ke dua na vanua mo mu kina, mu ki Saioni. Mu ki Saioni. We are marching to Zion. Hallelujah. Beautiful, beautiful Zion. Beautiful, beautiful Zion. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami sa raica tiko na neimami ilakolako ki vei kemuni. Koro ni bula tawamudu. Vinaka vakalevu Jisu. Talega se so na isali. Ke dua na ka mo guta. Mu ki Saioni. Marching to Zion. We're marching to Zion. Beautiful, beautiful Zion. We're marching upward to Zion, the beautiful city of God. Vinaka, vakasausautaka na Kalou ena Yalo Tabu. Yakavi nikua, vakasausautaki koya vakalevu. O koya ga oqo mo ravita, o koya oqo mo nuitaka. Da liga rogorogo tiko vua na domo ni Yalo Tabu ni Kalou. Ka me kauti iko tiko kina vanua cecere kece ga. Eda marautaka kina bula e vuravura oqo. Ka da marautaka tale ga dua na siga na cava na bula ena lako oqo. Vakacabocabotaki koya na Yalo Tabu ena yakavi daidai. Vakasausautaka na nona vosa na yakavi nikua. O koya kauti iko mai, kauti kedaru mai. Mai vakatavitavi kedaru me daru vakabauta na nodaru vinaka. E sega ni tiko e vuravura oqo, e tiko vua. Koya e vosa vei keda o koya ena mataka ni na yakavi edaidai. Keimami vakalesuya vei kemuni na lagilagi, na vakarokoroko, na cecere, na dokai me nomuni ga. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Vakatama, vinaka vakalevu na yalo veikauwaitaki. Vinaka vakalevu na yalo nomuni vakadinadinataka tiko vei keimami na ka e kaya o Aisea. Ni rawarawa vua e dua na marama me guilecava na luve ni ketena. O ni dredre mo ni guilecava Turaga na neimami bula ena ivakataotioti ni gauna oqo. Duidui na ka keimami lako curuma. Duidui na veiulunivanua e cabeti. Duidui na veiqakilo i siromi. Duidui na ivalu keimami lako curuma Turaga, keimami vakavinavinaka. Sa rauti keimami vinaka na nomuni vosa na yakavi edaidai. O ni kaya tiko vei keimami na yakavi nikua Turaga, ni o kemuni dodonu ga mo ni vakacerecerei. Ni o kemuni dodonu ga mo ni laveti. Ni o kemuni dodonu ga Turaga na Kalou me nomuni tiko na vakarokoroko ena gauna oqo, na veigauna kece ga. Sa rauta me kaya tiko na nomuni tamata o Paula vei iratou mai Cesalonaika, kau mo dou qai vakavinavinaka tiko ena vuku ni ka kece ga. Se nomuni tiko ga na vakatulewa. Na vuravura oqo e nomuni. E nodra na veiliutaki e nomuni. Kemuni na nodra vuniwai na veivuniwai. O kemuni na nodra boso na veiboso. O vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu ni vakaukauwataka na neimami bula. Ni keimami raici kemuni tiko Turaga. Me keimami tukuna e yaloi keimami kevaka ni yali vei keimami, keimami na sega ni rawata e dua na ka. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu na veituberi. Vinaka vakalevu na veivakavulici. Vinaka vakalevu na veivakatavetavi, vakayadrati tiko Turaga na gauna bolebole dredre keimami sa bula voli tiko kina. Vinaka vakalevu qai vakalougatataka Turaga na veivuvale yadudua. Ira na wekai keimami era lako mai na veiwasewase e tolu oqo. Wasewase o Namaka, wasewase o Nadi, wasewase o Sonisali. So tale ga era lako mai na veitikina ni Karisito. Vei ira tale ga era vakarorogo tiko mai na mona livaliva. Au vakavinavinakataka vakalevu me sega ni dua e tale lala ki na vakalougatataki kece ga mai vei kemuni ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa Turaga, ni biuta tiko vua na nomuni tamata, nomuni bobula, nomuni parofita. Vinaka vakalevu na vosa vuni, vinaka vakalevu na kena ilumu. Vinaka vakalevu na kena kaukauwa Turaga, keimami sa ciqoma ena nomuni veivakalougatataki Turaga na yakavi edaidai. Vakalougatataka tiko na kaci, Turaga, vei iratou na nodra bula, na nodra bula vakavuvale, raici ni qase levu ratou na gone makubudra. Vinaka vakalevu qai vakalougatataka tiko na nodra bula, ira vakalougatataki rau, qai vakalougatataki ira. Ira tale ga Turaga era tu saqata Turaga na bula ni veiqaravi. Nomuni vosa tale ga Turaga, ni na cudruvi ira tale ga o ira cudruvi keimami ena ilakolako oqo. Vakaveilomanitaka tiko loma ni wasewase e tolu oqo. Vakaveilomanitaka na veimatalotu kece vaKarisito. Vakabibi ni lomani kemuni tiko Turaga ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vakalougatataka tou bula praise and worship team. Vakalougatataka tou bula na media tale ga Turaga. Vinaka vakalevu rokovi kina na yacamuni na yakavi. Vakasukai keimami vata nomuni vakacegu. Dua na macawa kalougata vei keimami. Vakalougatataka nodra vuli na gone. Vakalougatataka na cakacaka. Vakatakilakilataka na nodra bula, neimami bula. Me dina kina ka tiko o Malakai, dua na kunea na gauna mai muri. Ni dua tani tiko tamata qarava na Kalou. Dua tani tamata sega ni qaravi kemuni. Dua tani ka sega ni valavala dodonu, dua tani ka sega ni valavala ca. Rogoca na masu na yakavi edaidai, keimami cuva na masu ni vakavinavinaka ena vukumuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dau loloma, dina duadua ga. Na ka vakacabocabotaka na Kalou ena yakavi nikua na Yalo Tabu, vuki vei koya toka qori e Samu Luluvua. Ena dua tiko na noda iteitevaki. Kerea me kau mai na leveleti ni soli, sulu ni soli. Na teivaka dua na soro ni kau vua na tamata ni Kalou ena veigauna kece sara.